Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. इस वक्त मैं Şu anda ben Hz. Müslim Maud radıyallahu anh'un beyan ettiği bazı olaylardan bahsedeceğim. Onlar Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ve kendi ashablarıyla ilgilidir. Ben onları beyan edeceğim. Tezkire adlı eserde 1908 senesinin bir isim yazılıdır. O gün 8 ilham indi. Onlardan bir tanesi şöyledir. La taktulu Zeynep'a. Zeynep'i öldürmeyin. Bunun izahatı bazı rivayetlere göre şöyledir. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh bir yerde şöyle beyan etmiştir. 1908 senesinin başında Hafız Ahmedullah Han Bey merhumun 2 kızı evlendirilecekti. Onlardan büyüğün ismi Zeynep ve küçüğün ismi Kulsum idi. Zeynep hakkında diğer bazı kimseler dahi istiyorlardı. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam onun Şeyh Abdurrahman Mısri ile dahi bir teklif vardı. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam Mısri Bey ile evlendirilmesini istemedi. Fakat adete göre fazla basarak söylemedi. Alışkanlığı yoktu. Aynı günlerde Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'a ilham indi. La taktulu Zeynep'a. Zeynep'i öldürmeyin. Hafız Ahmedullah merhum ikinci zata bir sebepten dolayı sevmedi ikinci adamı ve dedi ki bu ilhamın anlamı şöyledir. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın fikri doğru değil. Orada evlendirilmesin. Mısri Bey ile evlendirilsin. Ve zannetti ki Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın düşüncesi ilham onu reddetmiştir. Yani ilham la taktulu Zeynep bunun anlamı şuydu. Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın fikrini Allah-u Teala sevmedi ve ikinci zatı Allah-u Teala kabul etmiştir. Kısacası kendi kızını Mısri Bey ile evlendirdi. Bu ilham 9 Şubat 1908 senesinde oldu ve 17 Şubat Zeynep ile evlendirildi Şeyh Mısri Bey ve o tarih şöyle korundu. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki Mısri Bey'in nikahı
iki başka nikah ile birlikte yapıldı. Bizim kız kardeşimiz Mübareke Begüm dahi aynı gün nikahlanmıştı. O da 17 Şubat idi. Yani Allah-u Teala açık olarak söylemişti. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü kabul edin ve Misri Bey'le evlendirmeyin. Yoksa onu münafık yapacağına sebep olacak yahut onu helak edecek, onu öldürmek demek olacaktır. Fakat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu Zeynep hakkında onu zannetmediler ve babası ters netice vardı. Halbuki Allah-u Teala şu istiyordu bu ilhamdan. Bununla büyük bir fitne doğacak. Çünkü sonradan Mısri Bey'den büyük bir fitne doğdu. Bununla Zeynep'i evlendirmeyin. Ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü kabul edin. Sonra bunun delilleri vardır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hafız Ahmedullah Bey'e aynı fikir vermişti. Mısri Bey cemaatten ayrıldığı zaman Pir Manzur Muhammed Hz. Müslim Maud bana diyor ki bana dedi ki benim önümde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hafız Ahmedullah Bey'e söylemişti. Şeyh Abdurrahman Bey ile evlendirmeyin. Fakat Hafız Bey bunu kabul etmeyince burada kızı evlendirdiği zaman ben çok öfkelendim. Pir Manzur Muhammed sahip bunu beyan etti. Ve diyor ki ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna çıktım ve dedim ki efendim Yüce Allah'ın memurusunuz siz. Allah-u Teala tarafından geldiniz ve Allah-u Teala'nın emridir ki bir şey söylediği zaman Allah tarafından Allah'ın elçisi herkes onu kabul etmeli. Fakat Hafız Ahmedullah Bey size inkar etmiştir sözünüzü. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki söylediğiniz doğrudur fakat böyle konularda ben araya girmiyorum. Bu rivayet bana geldiği zaman tabii ki bu rivayette benim hiçbir şüphem yoktu. Fakat bu tek rivayet idi. Onun için ben düşündüm. Başka bir tanık dahi olmalı. Bütün arka planı vardı. Cemaatin ayrılması ve o fitnenin istiyordu ki kesin ispat eline geçsin. Allah-u Teala'nın kudretidir. İkinci günün postasında bir mektup aldım. Munşi Kudretullah Bey Nuri tarafından idi. O yazdıydı mektubunda. 1915 senesinde ben Kadiyan'a geldim. O zaman birisi bana Kur'an öğrenmek istedim. Ben Hafız Ahmedullah Bey'den Kur'an-ı Kerim öğrenmeye başladım. Bir gün sözler arasında bana zikretti. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bana kızım Zeynep'i başka birisiyle evlendirmemi istemişti. Fakat aynı günlerde kendisine ilham indi. La taktulu Zeynep. Ben ondan yanlışlıkla anladım ki bunun anlamı şöyledir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın fikri doğru değil ve ben Şeyh Misri Bey ile evlendirdim. Fakat şimdi Şeyh Misri Bey beni rahatsız ediyor. Bana çok büyük eziyetler veriyor. Ben bundan anladım ki bu Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın emrinin kabul etme işimin neticesidir. Hz. Müslim Maud diyor ki ben de hatırlıyorum. Bir defa Hz. 1. Halife zamanında Şeyh Misri Bey kendi kayınpederini dövdü. Bunun üzerine Hz. Halife Bey Misri Bey'e öfkelendi. Ve ben birkaç gün Amirul Mu'minin 1. Halife'ye ricada bulundum ve af istedim. İşte anlamı buydu. Şeyh Misri Bey ile evlendirmeyin Zeynep adlı kızınızı yoksa onun imanı dahi zayi olacak. İşte olaylar ispat ettiler ki bu evlendirmesiyle, bu evlilikle onun imanı dahi zayi oldu. Misri Bey hakkında birçok kimseler belki bilmiyorlardır. Tarihin bir kısmıdır. Kim idi?
ve onun hikayesi nedir? Onun için biraz izah edeyim. Şeyh Abdurrahman Misri Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biat etti. Bilgili bir zat idi. Sonra Mısır'a gitti ve Mısır'a göndermesinin parasını dahi Hz. Müslim Maud radıyallahu anh ve Çaudhry Zaferullah Han ödedi. Mısır gitmek kendisi için birçok gitmekle birçok konuda istifade etti. Mısır'a gitmek konusunda Şeyh Misri adı dahi kondu. Misri o bakımdan deniliyordu kendisine. Bir zamanlar kendisi para eline geçince söylediğim gibi Hz. Müslim Maud radıyallahu anh ile ihtilafa düştü. Ve ihtilaftan dolayı kendisi aleyhinde birçok sözler söylemeye başladı. Cemaat içinde bir fitne yaratmaya çalıştı. Fakat Allah-u Teala cemaati korudu bu fitneden. Geniş bir şekilde kişisel olarak bazı kimseleri onun durumu hakkında rüyalar gösterildi. Onun durumu nasıldır? Mısri Bey'in cemaat içinde şundan tahmin edin. Hz. Müslim Maud bizzat kendisi beyan etmiştir. Bir arkadaş Afrika'dan bana mektup yazdı. Mısri Bey'in cemaatten ayrılması üzerinde ben çok üzgünüm. O kadar büyük insanların imanı zayi olduysa bizim imanımızın ne yeri var? Bunun üzerine Hz. Müslim Maud diyor ki ben ona yazdım. Büyüklüğün kararını vermek Allah'ın görevidir, sizin değil. Allah-u Teala kendi ameliyle onu cemaatten ayırdı. Sen onu büyük zannediyordun ve sen cemaat içindesin. İspat edildi ki sen büyüktün, o büyük değil. Kısacası Mısri cemaat içinde iken çok önemli bir zat sayılıyordu. Ve bugün biz görüyoruz ki onun hiçbir haysiyeti yoktur. Bu ihtilaf esnasında ya cemaatten ayrıldıktan sonra Mısri Bey kendisi La taktulu Zeynep ilhamını beyan ederek kendi önemini beyan etmeye çalıştı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu evlilik böyle ilham olduydu. Bu anlamı buydu ki benim hakkımdadır. Fakat bu ilham diğer ilhamıyla birleştirerek Müslim Maud bunun anlamını beyan ettiği zaman ve cemaat üyelerini beyan etmeye başladı. O zaman kendisi söylemeye başladı Mısri Bey. Benim karım Zeynep niye araya getiriliyor? İşte bu ilhamın izah etmesinin sebebi şudur. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh şu bakımdan beyan etmiştir bunu. Nasıl bu ilham tamamlandı? Hz. Müslim Maud radıyallahu anh yazıyor. Şimdi bakın ne kadar büyük bir gaybi haber idi. Mısri Bey kendisi buna dikkatimizi çekti. Anlaşılıyor ki bundan. Onun karısı bunu hatırlıyordu. Böyle bir ilham olduğuydu. Ve karısının babası diyor ki benim babam onu benim hakkımda zannetti. Böylece onun zihni şu yöne gitti. Ve Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki Mısri Bey'in zihni dahi buna gitti. Ve biz gecikmeli olarak bilirdik bu işi, fakat o kendisi bunu yaptı. Onun örneği böyledir Müslim Maud diyor. Nasıl ki bir keçi bir hikaye var. Adamın birisi bir keçi kesecekti ve onu bir bıçak aldı ve bıçağı unuttu. Çocuklar onu bir toprak altına gizlediler. Onu aradı ama hiç çıkaramadı, bulamadı. Derken bir keçi orada ayaklarını vurdu ve ondan sonra yer altından çıktı bıçak ve onunla o keçiyi kesti. Diyorlar ki birisi bizzat kendisini helak ederse kendi ilerler deniyor ki bir
keçi nasıl çakı dışarı çıkardıysa, bıçağı dışarı çıkardıysa böyle deniliyor. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh şu neticeyi çıkardı ve apaçık olarak bu netice çıkıyor. Hafız Bey eğer Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın sözünü kabul ederek kendi kızı Zeynep'i Mısır Bey ile evlendirmeseydi onun imanı zayi olmazdı. Allah'ın elçisinin sözünü kabul etmek her müminin görevidir. Ve kendi fikirlerini yapacağına kelimesel olarak amel edilmeli. O zaman iman zayi gitmez. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh başka bir olaydan bahsederek şöyle diyor. Mevlevi Muhammed Asım Bey şöyle tabiatı sahibiydi. Bir gün çok acelelik vardı. Bir defa Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam Basrama adlı köyüne doğru yürüyüşe gitti. Dedi ki bu yürüyüş esnasında Yüce Allah'ın kelamında ve kulun kelamı arasında büyük fark olur. Kendi bir ilhamını beyan etti ve dedi ki bakın bu dahi bir ilhamdır. Ve ona mukabil Hariri'nin kelamı dahi vardır. O yazan bir zat. Mevlevi Muhammed Ahsen Bey son sözünü dikkatli bir şekilde dinlemedi ve ilham hakkında dedi ki bu Hariri'nin kelamıdır. Ve dedi ki bu bomboştur. Fakat Hz. Müslim Maud radıyallahu anh beyan etti. Bu Allah'ın kelamıdır. Böyle dedi evet subhanallah ne güzeldir bu kelam. Bunun hakkında herhangi bir söz hakkında fikir ileri sürmek isterseniz acele davranmamalısınız. Sonra şundan bahsederek Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam bugün dünyanın her köşesine tanınıyor. Bir olaydan bahsediyor. Bir Sikh bana geldi ve dedi ki sizin amcanız Mirza Gulam Kadir çok meşhur bir zattı ve büyük bir yeri vardı. Fakat Mirza Gulam Ahmet tanınmıyordu. Hiç kimse onu tanımıyordu. Sikh dedi ki benim babam Mirza Gulam Bey'e gitti bir defa Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın babasına ve dedi ki sizin başka bir oğlunuz dahi vardır ben öyle duydum. Nerededir o? Dedi ki babası o bütün gün caminin içinde bulunur ve Kur'an okur orada. Ben ondan çok üzgünüm. Nereden yiyecek? Sen onun yanına git ve ona de ki dünyaya biraz önem versin. Ben istiyorum ki bir işe girsin. Fakat ben ona bir iş aradığım zaman o da inkar ediyor. Benim babam gitti. Sih'in babası. Ve Hazreti Büyük Mirza Bey'in sözünü iletti. Dedi ki Mirza Gulam Ahmet Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam küçükken babam boşu boşuna üzgündür. Ben dünyanın işlerini ne yapacağım? Siz ona gidin babama ve söyleyin ben kimin işine girmek istiyorsam ben onun işine girdim. Yani Allah'ın işine girdim. Ben kulların işini istemiyorum. O Sih o kadar etkilendi ki her ne zaman kendisinden bahsettiği, zikrettiği zaman gözlerinden yaşlar akardı. Hazreti Müslim diyor ki bir defa küçük camide bana geldi ve ağlamaya başladı. Hüngür hüngür. Dedim ki niye ağlıyorsun? Dedi ki bugün bana çok zulüm yapıldı. Ben bugün Beşli Makbara'ya gittim. Mirza Bey'in mezarında secde etmek istedim. Bir Ahmedi mani oldu. Halbuki onun dini başkadır ve benim dinim başkadır. Eğer Ahmedi mezarlara secde etmiyorlarsa etmesinler. Bak fakat ben Sih'im. Biz secde ederiz. Sonra bana niye mani oldu? Bunun üzerine Hz. Müslim Maud diyor ki kısacası Mesih Maud aleyhissalatü vesselam tek başına yaşardı ve kendisini tanıyanlar üzerinde kendi ibadetinin ve zühdün o kadar etkisi vardı ki gayrimüslim olmalarına rağmen kendisinin vefatından sonra kendi mezarına gelirlerdi onlar.
diyor ki Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalevi Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın dostuydu. Kendisi iddia ettikten sonra diyor ki ben bu zatı büyüttüm. Ben şimdi onu yere çakacağım. Fakat Allah-u Teala onun sözünü sildi. Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalevi'nin adını sildi. Ve Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ını bütün dünyaya yaydı. Şöhret verdi. Hazreti Müslim Maud diyor ki Mevlevi Bey'in bir oğlu Hindu Arya oldu. Muhammed Hüseyin'in. Ve Hazreti Müslim Maud diyor ki ben onu Kadiyan'a çağırdım. Ve tekrar onu Müslüman yaptım. Mevlevi Muhammed Hüseyin bunun üzerine bana bir teşekkür mektubu dahi yazdı. Sonra ikinci hilafet esnasında iç ve dış muhalefetlerden bahsediyor Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh ve dedi ki Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın zamanından beri muhalefet vardır. Fakat cemaat ilerliyor yine de. Hatta bugüne kadar Emirül Müminin diyor ki biz görüyoruz değişik planlara rağmen ve entrikalara rağmen cemaat Allah-u Teala'nın lütfuyla ilerlemektedir. Hz. Müslim dedi ki cemaat dikenler üzerinden geçerek bu duruma gelmiştir ve bu da anlatıyor ki Allah-u Teala'nın lütfu daima cemaat ile birlikte olmuştur. Ancak bu lütfu devamlı kılmak için cemaatin daima dua etmesi lazım. Eğer biz duanın hakkını verirsek inşallah Teala bugünkü ve gelecekteki bütün muhalefetler ölecektir. Yok olacaktır. Bir seferinde Hazreti Mevlevi Abdülkerim radıyallahu anh'ın özverisinden bahsederek Hazreti Müslim diyor ki Hazreti Halife Evvel radıyallahu anh'ı Allah-u Teala yüce bir iş vermişti kendisine. O işi bıraktı. Kendi vatanına gitti ve orada iş yapmaya başladı. Orada çok büyük şöhreti vardı. Bera, Sergoda ilindedir. Orada büyük çiftçiler var, tarla sahipleri ve kendisine sevgi gösterirlerdi. Orada işi çoktu. Fakat Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ile mülaki olmak için Kadiyan'a gitti. Birkaç gün sonra geri gitmek istediği zaman Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam dedi ki dünyanın birçok şeyini gördün. Şimdi artık buraya gelin. Hemen kabul etti bu sözü. Öyle amel etti ki malzeme almak için dahi kendisi gitmedi. Başkasını gönderdi ve oradan kendi malzemesini istedi. Burada bir iş yoktu. Burada bir kuruş verecek bir kimse de yoktu. Fakat hiç aldırış etmedi. Sonra yine o kadar büyük şöhrete sahibiydi ki dıştan hastalar kendisine gelirlerdi ve mutlaka bir gelir sağlanırdı. Fakat Hazreti Mevlevi Abdülkerim radıyallahu anh'ın özveri o kadar idi ki hiç gelir imkanı yoktu. Birisi tarafından para dahi ele geçemezdi. Vazifa yani yoktu. Burs dahi. Hiçbir gelir yoktu hiçbir şekilde. Fakat Hz. Müslim Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın sekreteri olarak görev yapardı. O zaman ne kadar şu anda ne kadar değişik bürolar vardır. Hz. Mevlevi Abdülkerim tek başına bunları yapardı. Halbuki gelir yoktu. Ve bu da Vadi Gerzi Zara da yani Mekke'deki yer gibi kalmak gibi bir şeydir. Vakfe hayat vakfinler bunu göz önünde bulundurarak kendi durumuna bakmalıdırlar. Emirül Müminin diyor. Sonra Hz. Mevlevi Abdülkerim radıyallahu anh'ın nasıl kendisi seviyordu Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ı bunun hakkında Hz. Müslim Maud diyor ki Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ı çok severdi. Onu o zamanı görenler anlayabilirler. Diğerler onu asla kıyas dahi edemezler. Öyle zamanda vefat etti ki Hz. Müslim diyor ki ben 16-17 yaşındaydım ve o vefat ettiği zaman ben onun sevgisini tanıdığım zaman ben onu 12-13 yaşındaydım
Ben küçük idim. Fakat buna rağmen benim üzerimde bir derin etkisi var. Hazreti Mevlevi Bey'in iki şeyi ben unutamıyorum. Birisi su içmesi ve ikincisi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmesi. Soğuk suyu çok severdi ve onu çok iştiyakla içerdi ve ses çıkarırdı. Sanki Allah-u Teala kendisi için bir cennet nimetini toplayarak göndermiştir. Birkaç yudum su içtikten sonra elhamdülillah elhamdülillah derdi. Hz. Müslim diyor ki o zamanda Mescid-i Aksa'nın kuyunun suyu meşhurdu. Şimdi bilmiyorum niye insanlar bundan bahsetmiyorlar. Yolu şöyleydi. Ya birisi sevap kazansın ve su getirsin derdi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizzat kendisi varken mecliste başka. Yoksa kendisi orada beklerdi kendisini ve su getirenden kap alarak su içerdi. İkinci söz, Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda otururdu. Öyle idi sanki kendi gözü Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bedeninden bir şey alıp yiyor. Sanki çehresi üzerinde bir gülümserlik vardı. Ve çehrenin her zerresi mutlu olurdu. Nasıl gülümseyerek Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü dinliyor idiyse ve nasıl onu met ediyorsa o görmeye değer bir manzaraydı. Eğer onun küçük bir manzara başka bir şeyde zade gördüysem Hafız Revşen Ali'de ben onu gördüm. Kısacası Mevlevi Abdülkerim merhum radıyallahu anh Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı öz bir şekilde severdi ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi kendisini aynı şekilde severdi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yolu şöyleydi. Akşam namazından sonra daima oturarak söz söylerdi. Fakat Mevlevi Bey'in vefatından sonra oturmayı terk etti. Birisi arz etti. Efendim şimdi niye oturmuyorsunuz? Dedi ki Mevlevi Abdülkerim Bey'in yerini boş görünce ben üzülüyorum. Halbuki kimdir? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan daha fazla Allah-u Teala'ya hayat veren, bu kişisel tek başına aşk değildi. Bütün eshablarını çok severdi Mesih Maud Aleyhisselam. Bir olaydan bahsederek Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki ben hatırlıyorum. Kadiyan'da bir defa adamın birisi boşu boşuna Mevlevi Abdülkerim aleyhinde bazı boş sözler söyledi. İnsanlar onu dövmeye başladılar. O inatçıydı. İnsanlar onu döverdi. Fakat o yine derdi ki ben aynısını söyleyeceğim. İnsanlar yine onu döverdi. Ve bu gürültü çoğaldı. Hz. Müslim diyor ki biz küçük yaştaydık o zaman. Bizim için o dövülürdü ve derdik ben bunu söylüyordum. İnsanlar onu döverlerdi. Hatta döve yoruldular. O zaman gayri Ahmedi bir pehlivan Hz. Halifetül Mesih Mevlevi Nuruddin yanına geldiydi tedavi için. Hilafetten önce. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanında bu gürültüyü duyduğu zaman dedi ki bu da bir sevap işidir. Ben niye bu sevaptan mahrum kalmayayım? Benim dahi ortak olmam lazım. O da gitti ve o adamı bilmiyordu. Onu yere çaktı. Fakat o da inatçıydı. Düştü ve dedi ki ben yine aynısını söyleyeceğim dedi. Hz. Müslim diyor ki biz bunu gördük. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam çok üzüldü. Ve dedi ki bizim talimat bu mudur? Bakın insanlar bize küfür ediyorlar. Ama biz ondan bir aldırış etmiyoruz. Eğer kötü bir kelime söylediyse Mevlevi Abdülkerim aleyhinde ne fark etti? Hz. Müslim diyor ki bizim büyük babamız Mir Nasır Nevab bunu gördü. O da gitti ve insanlara dedi ki niye boş iş yapıyorsunuz? Niye bunu dövüyorsunuz? Fakat Abu nasihat ediyor idik insanlara ki o adam yine aynı kelimeler dedi Mevlevi Abdülkerim aleyhinde. Bunun üzerine Mir Bey kendisi 2 tokat attı ona.
Hazreti Müslim diyor ki bazen insan bu gibi işler dahi yapardı. Onlar boş olur. Aslında herkes onu yaptığı zaman insanlar dahi herkes ona yönelir. Yine de kontrol etmemiz lazım kendimizi. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam başka bir ashab Hazret Munshi Arude Khan radıyallahu anh'un kendi aşkından bahsederek Müslim diyor ki Munshi Arude Khan Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı çok severdi. Kapurthala şehrinde kalırdı. Ve Kapurthala cemaatin ihlasının Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam o kadar methederdi o cemaatin ihlasını ki onlara bir yazı verdiydi. Cemaatin yanındadır o. Bu cemaat o kadar ihlas göstermiştir ki bu cennette benimle birlikte olacak bunlar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam sık sık rica ederlerdi. Efendim bir zaman Kapurthala gelin. Kendisi söz vermişti. Bir zaman olunca ben geleceğim. Bir defa fırsat bulunca söz onlara bildirmek zamanı yoktu. Onlara bildirmeden yola çıktı ve Kapurthala istasyonunda indi. O da çok büyük bir muhalif kendisini gördü. Kendisini tanıyordu. Muhalif idi. Fakat büyük zatların bir etkisi olur. Munshi Arura Bey diyor ki biz bir dükkanda konuşuyorduk. Koşa koşa geldi ve dedi ki sizin Mirza Bey geldi. Onun dönünde ayakkabı orada kaldı. Ben yalın ayak istasyona koştum. Sonra aklıma geldi ben nasıl Mesih Maud Aleyhisselam bize nasıl gelebilir? Ben o kadar şanslı mıyım? Söz veren bir muhaliftir. Belki de alay ediyor. Ben ona bağırdım. Dedim ki niye sen yalan söylüyorsun? Alay ediyorsun. Fakat sonra dedim ki belki gelmiş olabilir. Sonra tekrar koştum. Sonra dedim ki ben o kadar şanslı olamam. Sonra ona dedim ki efendim bana kötü söz söyleme. Ben seninle birlikte gideceğim. Sonra tekrar yürüdü. Kısacası ben bazen koşardım, bazen dururdum. Bu durumda gidiyordum ki önümden ben ne göreyim ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam geliyor. Bu aşktır. İnsan der ki bize nasıl gelebilir? Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vefat edince belli bir müddet sonra Munshi Arura Han Bey Kadiyan'a geldi. Bir defa bana mesaj gönderdi. Ben sizinle mülaki olmak istiyorum. Ben onunla mülaki olmak için dışarı çıktım görüşmek için. Elinde 2-3 altın vardı. Bana verdi. Annene ver. Ben şu anda hatırlamıyorum. Ne derdi? Fakat amma can yahut ammacı dedi. Anne kelimesi vardı orada mutlaka. Sonra ağlamaya başladı. Ve yüksek sesle ağladı. Bütün bedeni sarsılıyordu. Ben dedim ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı hatırlayarak ağlıyor. Fakat dedim ki mutlaka başka bir şey dahi vardır arada. 15-20 dakika hatta yarım saat ağladı. Ben sordum niye ağlıyorsunuz? Cevap vermek istiyordu ama ağlayışından cevap veremiyordu. Sonunda dedi ki ben biyet ettiğim zaman 7 rupi benim maaşım vardı. Ve şimdi benim bu altın vermek istiyordum Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a ve biraz para biriktirirdim. Birçok yol yayan giderdim ki az parayla Kadiyan'a gidebilirim. Sonra 7 rupi yerine benim param çoğaldı. Ve istek doğdu ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a altın vereyim. Az parayla çanda dışında ben onu vermek istiyordum. Fakat yavaş yavaş ben onu biriktirdim. Sonra üzgün olurdum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a o kadar zaman önce ben gördüm. Onun için
altın almak için para biriktirmezdim ve elimde ne varsa onu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verirdim. Sonunda bu 3 fund ben topladım ve kendim gelerek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a vermek istiyordum ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vefat etti. Sanki onun 30 yılı bu hasret içinde geçti. Çaba dahi sarf etti. Fakat onu elde ettiği zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vefat etti. O cemaatin, onurların ihlası bu kadar idi. Ve özveri buydu. Arapçanın bazı harfleri vardır. Özel bir şekilde onlar ida edilir ve gayri Araplar onu doğru bir şekilde telaffuz edemediler. Bir defa bir Arap itiraz etti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a konuşma esnasında. Siz güzel söylemiyorsunuz. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisinde bir defa bir Arap geldi. Kendisine tebliğ yapmaya başladı. Sözün esnasında dedi ki Kur'an'da şöyledir. Pencapça kaf bir şekilde eda edilemez. Ve genellikle insan Kur'an diyeceğine kariler gibi kaf sesini çıkaramıyorlar. Öyle ses olur ki kaf ve sağır keyf arasında olur. Kendisi Kur'an kelimesini normal bir şekilde söyledi. Bunun üzerine o adam dedi ki memur Allah tarafından geldiğini söylüyorsun. Kur'an kelimesini dahi telaffuz edemiyorsun. Tefsirini nasıl yapacaksın? Bu cümleyi söylediği zaman Hz. Sahibzade Abdüllatif Şehid radıyallahu anh oradaydı. Onu dövmek için elini kaldırdı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hemen onun elini yakaladı. Ve diğer taraftan Mevlevi Abdülkerim Bey vardı. O da ikinci elini tuttu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam tekrar ona tebliğ yapmaya başladı. Sonra tekrar Sahibzade Bey dedi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam bunların elinde bu silah vardır. Eğer bu silahları dahi kullanmadılarsa söyleyin bunlar ne yapsınlar. Eğer siz bekliyorsanız ki bunlar delil ile konuşsalar ve doğruluk ağzından çıkarsa o zaman Allah-u Teala'nın beni göndermeye ne gerek vardı? Onun beni göndermesi anlatıyor Allah-u Teala'nın. Şu ispat ediyor ki bunların elinde doğruluk kalmamıştır. Bu silahlar vardır ellerinde ve Sahibzade Bey'e dedi ki siz diyorsunuz ki bunlar kendi bu silahlarını dahi kullanmasınlar mı? Bir yerde duad kelimesinin eda edilmesinden bahsediliyor. Müslim Maud radıyallahu anh beyan etmiştir. Belki aynı yerde kaf ve duad her ikisinin eda edilmesi konusunda söylemiş olabilir. Birbirine benzer referanslar var. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh bizzat yazmıştır duad olayıyla birlikte. Diyorlar ki duad bizim gibi kimse eda edemez. O zaman itiraz ne? Biliyorsunuz ki başka birisi yapamıyor onu. Hazreti Müslim Maud diyor ki buna en yakın Pencapça'da ben eda ediyorum ama benim dahi telaffuzum doğru olmuyor. Ben şu bakımdan izah ettim. Her ikisinin kaf ile duad her ikisi olaylar birbirine benzer ve duad genellikle daha fazla cemaat içinde tanınır. Onun için cemaat içinde insanlar bana yazmaya başlayacaklar. Kaf değil duad olayıydı. Onun için her ikisini beyan ettim. Yoksa posta çoğalacak ve posta insanlar burada görevliler zaten çok olduğundan bahsediyorlar zavallılar. Posta çoktur diyorlar. Sonra sabırdan bahsederek Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki Hz. Mesih Maud aleyhisselam
Dedi ki sabrı nasıldı? Diyor ki Ahmediye düşmanlarının o kadar çirkin mektuplarını ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın adı altında okudum ki insan çok öfkelenir. Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaydı, sabır ediyordu. Ve diyor ki sonra o mektuplar o kadar çoklukla kendisine gelirdi ki o kadar benim adıma dahi gelmiyor o mektuplar. Bana yıl boyunca 4-5 mektup geliyor. Fakat biz pul koymadan gönderiyorlar ve bazen biz geri gönderiyoruz. Fakat Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a her hafta 2-3 mektup gelirdi ve hep söven mektuplar idi. Ben tesadüfen bir defa onları okumaya başladım. Küfürler dolusuydu. 1-2 mektup okudum ve öfkelendim. Hz. Mesih Aleyhisselam baktı. Hemen geldi. Ve mektupları aldı benim elimden ve dedi ki bunları okuma. Öyle mektupların birçok sandıkları vardı Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında. Bir yerde hepsini saklardı. Ben birçok defa onları ateşe verdi ama yine çok çoğaldı onlar. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın o sandıklar hakkında kendi kitaplarında yazdı. Benim elimde bunların kafirlerin sandıkları vardır. Yalnız kafirler değil, yalnız ittihamlar, yalnız ilişkilerden bahsediliyor. O gibi şeylerden üzülmek ahmaklıktır. Bunlar bizim takvamızı tamamlamak için olurlar. Öfkelemeye ne gerek vardır? Sonunda bir kapta ne varsa aynısı çıkacak o kap içinden. Düşmanın içinde, kalbinde pislik vardır, onun için pislik çıkacak. Fakat biz hayır ve takvadan yana olmalıyız. Onu benimsemeliyiz. Ve ahlak vasıflarımızı düzeltmeliyiz. Düşman eğer bize alay ediyorsa o meclisten çıkıp gidin. Allah-u Teala'nın emri budur. Bir yerde Hz. Müslim diyor ki Yüce Allah mucize göstermek için peygamberlerle alakalı olan her şeye bereket koyar. Ve insanların görevi olur ki o bereketleri toplasınlar. O bereketler inkar edilemez. Bir ispat edilmiş bir gerçektir. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişinden bu tasdik olunur. Bedir gazetesinde dahi vardır. Ve ben dahi iyi hatırlıyorum. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir defa Delhi'ye gitti. Değişik evliyaların mezarlarına dua etmek için gitti. Khaca Baki Billah adlı evliya, Hazreti Kutub Khaca Nizamuddin evliya, Şah Veliullah, Hazret Khaca Mir Dard, Nasiruddin Çırağ, onların mezarlarına dahi gitti ve dua etti. O zaman her ne buyurdu ise hatırladığım kadarıyla o daha basılmamıştır. Fakat dedi ki delilerin kalpleri ölmüştür. Biz zannettik ki bu vefat etmiş olan evliyaların mezarlarına giderek onlar için ve onların evlatları için ve delideki insanlar için dua edelim ki onlar ruhunda bir canlansın. Ve onlar dahi bunların hidayeti için dua etsinler. Yalnız bu kadar yazılıdır. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam dedi ki o mezarlarda ben hepsi için dua ettim ve kendim için dahi dua ettim. Ve bazı diğer işler için dahi dua ettim. Bakın Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam yalnız onlar için dua etmedi. Onlar zannediyorlar ki mezara giderek yalnız ölen için dua etmeliyiz. O redde oluyor bu fikirle. Mesih Aleyhisselam diyor ki biz onlar için dahi dua ettim ve kendim için dahi dua ettim. Allah-u Teala bize kendi işlerimizde başarı versin bana. Ve birçok kişi dua ettim. Ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın Bedir'de bu fikirleri basılmıştır. Tezkeretü Şehadeteyn'de de yazıyor Mesih Aleyhisselam. Ben istiyordum ki Gurdaspur'a giderek bir duruşma için oraya gidiyordum. Ben bu kitabı tamamlamak istiyordum. Tezkeretü Şehadeteyn'i ve birlikte götüreyim. Fakat ben böbrek sancısı vardı. Ve dedim ki bunu yapamayacağım. O zaman ben kendi Ummul Mu'minine dedim. Karıma dedim ki ben dua ediyorum. Siz amin söylemeye devam edin. O zaman Sebzada Mevlevi Abdül Şehid'in ruhunu önümde bulundurarak dua ettim.
Dedim ki ya Rabbi bu zat senin için fedakarlıkta bulunmuştur ve bunun onuru için bu kitabı yazmak istiyorum. Sen lütfen bana şifa ver. Diyor ki Allah adına yemin ediyorum ki elinde benim canım vardır. Daha sabah saat 6 olmamıştı ki ben tamamen iyileştim. Ve aynı gün kitabın yarısına kadar ben yazdım. Şimdi bakın Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir duruşmaya gidiyordu. İstiyordu ki gitmeden önce kitabı tamamlayayım. Fakat hastalandı. Bunun üzerine Hazreti Şehit merhumun ruhunu kendi hizmetçilerinden birisiydi. Kendi gözünün önünde bulundurarak dua etti. Ya Rabbi onun hizmetini, özverini kabul et. Ve ben onun için mektup yazmak, bu kitap yazmak istedim. Sen bana lütfet. Şifa ver ve Allah-u Teala kendi duasını kabul etti ve bu olaydan dahi bahsetmiştir. Bunun unvanını büyük bir keramet, Mevlevi Abdülkerim'in büyük bir kerameti. Salihlerin ve takva sahibi kimselerin yolundan ispat ediliyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizzat kendisi bu şekilde birçok defa dua etmiştir. Yasak olan şudur ki ölü hakkında insan zannetsin ki o bize bir şey verecek. Bu kesinlikle haramdır. Ve İslam onun haram olduğunu söylüyor. Kaldı ki bunun bu kısmı böyle bir yerlere giderek insanda huşu doğar. Yahut insan onu hatırlattırarak Allah-u Teala peygambere verdiği sözleri hatırlatarak dua ederse Ya Rabbi şimdi bizim varlıklarımızda, vücutlarımızda bunları tamamla demek bu haram değil, bu manevi bir gerçektir ve müminin görevidir ki o bereket böyle yerlerden fayda alsın. Mesela biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mezarına gidiyoruz. Orada Allah-u Teala muhatap ederek şöyle diyebiliriz. Ya Rabbi bu öyle bir zattır ki sen buna söz verdin. Ben onun vasıtasıyla İslamiyet'i dirilteceğim. Senin sözün vardır ki ben onun adını dünyanın bütün köşelerine ulaştıracağım. Ya Rabbi bunu tamamla. Ya Rabbi Allah-u Teala bize de güç versin ve biz Allah-u Teala'nın bu sözünün bir parçası olarak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonunun tamamlanması için kendi sorumluluklarımızı eda edenler olalım. Ve İslamiyet'in gerçek şeklini ve üstünlüğünü dünyaya gösterenler olalım ve görenler dahi olalım. Namazdan sonra bir cenaze kayıp cenazesini kıldıracağım. Mevlevi Muhammed Yusuf Derviş merhumun cenazesidir bu. Kadiyan'dan 22 Temmuz 2015 senesinde 94 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kendi ailesinde tek Ahmediydi. Uzun zaman Medrese Ahmediye'de Kur'an-ı Kerim ve hadis okuttu. Çok sade mizaçlı, kibar, görevini iyi bir şekilde yapan, ihlas sahibi, vefalı bir zattı. Mokkal Tahsil Çuniya ilçesinden idi, Lahor'dan. Çocukluk eğitimi kendi köyünde aldı. Sonra 1942 senesinde Lahor'un bir ehli hadis medresesinde hadis okudu. Orada bir Ahmedi ile karşılaştı. Ahmediye cemaatinden bilgi edindi. Sonra araştırdı. Birçok defa Kadiyan'a geldi. Kitapları okudu. Sonunda 1944 senesinde Hz. Müslim Maud radıyallahu anh eli üzerinde biat etmek nasip oldu. Sonra din bilgisi için Kadiyan'a geldi. Ve Nisan 1944 senesinde Muballikler dersine girdi. Ve sonra 1947 senesinde iki ayrıldı Hindistan. Fakat Kadiyan'da kalmayı tercih etti ve derviş oldu. 1944 senesinde Hz. Müslim Maud radıyallahu anh'ın buyruğu üzerine ki Kadiyan'da alimlerin az insan vardır. Muballikleri seçerek fazla onlara bilgi verilsin seçildi. Tahsis için 4 sene için öz bilgi alacaktı. 1955 senesinde Kadiyan'ın Ahmediye Medresesi'nde hoca olarak görevlendirildi. 1958 senesinde Pencab Üniversitesi'nden Mevlevi Fazıl diplomasını aldı. Uzun zaman Medrese Ahmediye'de hocalık yaptı. Sonra şahit olarak oradan emekliye ayrıldı. Fakat yine uzun zaman Medrese Ahmediye'de görev yaptı.
namaz alim bir zattı. Çocukları, talebelerini baba gibi severdi. Uzun zaman bunlara hadis bilgisini verdi. Hadislerini derin bilirdi ve o kadar güzel bir şekil vardı ki onu beyan ettiği dersi insanların zihnine girerdi. Tarih-i Ahmediyet 11. cildinde kendi sayısı 153'tür. Uzun zaman dervişlik yaptı. Sabırla. Musi idi. 3 tane kız ve bir oğul bırakmıştır. Cemil Ahmet Bey Nasır avukat, müşire kanuni ve Naşim Teşkis Nazım Teşkis Musiyandır ve Bedruddin Mehtab Fazıl Ömer matbaasında görev başındadır, müdür yardımcısı. Kızı Doktor Nasir Ahmet Hafızabadi'nin karısıdır ve Nusret Government College'in müdürüdür. Orada görev yapmaktadır. Allah-u Teala merhumun derecesini yükseltsin ve evladına dahi onun hayrını devam ettirmelerini kendilerine nasip etsin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله